lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Hadien wa da yoo ya katu ka jingpynbna na uwi u khynroo rangbah wa em hapoh kani ka chnong, hapoh District East Jaintia Hills yong i, ma Marchal Biam. Da chim skhet u ya kata ka jingkitkhlieh kam uwi na utæ u nongrah khubor cha ka sorkar Meghalaya yong i, neibynta wow dawa ya kani ka jakpoh wa kini ki nong Jaintia, wa i ki nong Jaintia, wa da jooh im i, wa da jooh yah ki waheh. Ka yow mut u ong, hadien wa da yoo da lai sa ki ñiaw phra tylli ki sngi wa uni u khynroo dang yoo skhet toh u bru wa biang kata ka fitness tæ chait nang. Tæ ym em yoo tlot ya u haduh kattæ, hynrei ka yi ku man concern ya i, ku pynsñiaw bynñiaw ya i lane kam ki leader, ki nongmihkhmat na bynta yong paidbah, khamtam ya i ki NGO ku jooh pait ya ka bha ka miat. Da yoo skhet wa ka sorkar Meghalaya man khlot ko ha jingyatoh wa kani ka message ka uni u khynroo da leh u. Ko pynkynmoo ya nga ha u snem 2018, heipor wa u Chief Minister yong i dang man MP u tei por, wan u chapoh ka district yong i. Da klam pynbiej u leh hei tei por wa toh wa lada u wan u ha ka kyrdan Chief Minister, daw yoh ki paidbah yong i u wai u mooyong, daw yoh ki paidbah yong i u yakhih u yaksar kamwa jooh leh. Hynrei hawa yoo wan iwa toh wa la 12 tylli ki snem ki jingchah pynbiej, wei yoo i leh wa na liang yong ka sorkar MUA 2 hei tei por wa yalam da u Dr. Mukul Sangma, chem iwa toh ki da chim ki ki mynsiem u kordor. Tæ nga ka jingkylli yong nga ya ka sorkar Meghalaya, ha kawon ka rukom wei sa katwon tylli ki mynsiem ko phi daw chim phi neibynta kani ka hok, nalor wa da chim phi kata ka hok yong phi, kiwa duk wa duk ym yoh ki chim bynta. Kamwa da yaklam u ma Marchal Biam, da ong wa toh wa na liang yong ka sorkar i lad ko du ya kita ki high level ku yoh chim bynta ha uni u mooyong. Ki rit ki ria, ki bru ku im jakpoh da u jied moosleit, ki bru ku im jakpoh ha ki dukan cha, kiwa jooh im ki, yoo skhet wa toh wa hiar kata ka yoh ka kot, mih kita ki sih ki sang ku mih batai hapoh kani ka East Jaintia Hills District yong i. Tæ neitei daw nga na liang yong i ki ar tylli ki seiñ bhalang ki u pait ka bha ka miat yong ka Jaintia Hills, na liang yong ka Jaintia National Council kamjooh wa ka Jaintia Student Union, chim ya kani ka jingkitkhlieh wa toh wa ka sorkar da toh ka por ya phi wa ymtoh de u pynbiej phi ya ki bru Jaintia. Ki bru Jaintia toh boon toh ki bru ku stad. Tæ tei daw nga ong ya phi, lada phi dang yai pynbiej phi kamni, lada phi dang yai leh phi kini ki kam ya phi, kynmoo wa toh wa i ym em chong kli kti. I daw i khun u phi, sñiawthooh i ka jingim yong i chisien u im ini pyrthai, chisien u yap i. Neitei daw chim wa kani ka message, wei na liang yong phi government sñiawbha chim noh ya ka jingbakla ko phi da pynbiej phi, khut noh cha ka jingyaklam. Pdiang sa la 10 tylli ki point i ki phi, pdiang tang 1 point 2 point. Kam uni u khynroo wa ya chah thngan heini da ong u lada ka sorkar hi khut yaklam ka i, lada ka sorkar hi pdiang ka 1 point 2 point, sñiawthooh ym ye ka sorkar pdiang waroh. Neibhah ka aiñ de, ka aiñ ym ye pynkreh kam kat wa ngait. Tæ neitei daw nga ong o, lada phi pyrchang phi u silent, lada phi pyrchang phi nalor wa da tuh cha phi ya ka hok yong i, suk tuh phi sa ka jingim yong i, pynkynmoo iwa toh wa manda kai ka snam lane manda yakhih i da kata ka rukom kawa phi ym ye u pdiang, wa ym em tieñ ya kata ka patok yong phi, daw poi ka por ya phi wa toh phi daw jynjar phi, daw poi ka por phi daw jynjar phi control, neibhah i leh ka suk ka saiñ, ka bha ka miat chong ko ha ki khon khynroo yong ki ri-loom Jaintia. Tæ kani man ko ka message ya phi Government of Meghalaya. Sñiawthooh i toh chibun kita ki jingeh ku phim ye phi pynlait, hynrei I em i leh hapoh katæ ka Sixth Schedule, kawa ker kawa da i, u pait kawa yoo i ki rit paid, ki indigenous people, kiwa ong kiwa em hapoh kani ka chatei lam hapoh North East yong i. Tæ neitæ i daw nga na liang yong u General Secretary yong ka Jaintia Student Union, kamjooh leh u Sambor u man u President yong ka Jaintia National Council, i phah i ka message ya phi ka sorkar, sñiawbha respond. Pdiang ya kani ka message ka uni u khynroo da leh u da phah u cha phi. Ynne ka sngi na ka liang ka yong i ka Jaintia National Council chirup wa ka Jaintia Student Union, da wan i heini ha thaw chah thngan yong uwi na u khynroo rangbah yong kani ka thaiñ ka yong i, heini ha chnong Ladrymbai. Ka jingchah thngan hi ka yong uni u rangbah toh neibynta wow pynbor ya ka sorkar wow wai ya ka mooyong da ka aiñ kiwa ye ki paidbah ki u yakhih lang mo. Na ka liang ka yong i ki nongyalam yong ka Arseiñ hi, ynne hawa wan i heini da pyrchang i u yaklam nyngkong hi, i wan i wan u e mynsiem, kawa ar i da yaklam i neibhah ka chait ka khiah. Neibhah kam ki nongyalam lane kam ki seiñ bhalang ki action em chibun ki lad ki luti ki ya i wow yakhih i, wow pynbor i ya ka sorkar wa kamnu u pynkreh kam ko ya ki aiñ ki kanun kiwa man kiwa yahap wa ka imlang ka sahlang kiwa yahap wa waduh wa rangli. Hynrei hawa pyrchang u yaklam wa uni u rangbah sñiawthooh iwa ka sur ka yong oo hi hachwa u chim u ya kani ka rai da pyrkhat sani ki. Wei wa da chim rangbah ya kani ka rai wa ki da rai, o da rai bait u, u chah thngan kat wa ka sorkar hi wa wym pu u khut yaklam wa ki, em ong kwah ki u khut yaklam hynrei kwah kiwa ka sorkar hi wa u pait ko ya kitæ ki mat ki jingdawa ki yong ki. Hawa skhiat khajiak hawa kharuñ i cha ka jingchah khang yong u mooyong hapoh kani ka state ka yong i waroh kawi. Ye u ong wa naduh 2019 ya u mooyong da wai lyngba ka order yong ka Supreme Court. Hynrei ka yi kawa pynsñiawsih ya i kam ki nongchong chnong yong ka Jaintia bad yong ka Meghalaya hi waroh kawi wa toh da wai ya u mooyong lyngba katæ ka open cast mining, lyngba katæ ka MMDR Act. Kani ka open cast mining hi ym em man ko kawa yatoh, kawa yahap wa ka rukom man, ka rukom long yong ka khyndaw ka chyiap ka yong i, khamtam hapoh ka jylla Meghalaya ka yong i. Kawa ar ni tæ, kani ka open cast mining hap u em ki thaw haduh 100 hektar. Wei wa u yaleh ya kitæ ki prospecting license, ki mining lease, hap u lut da ki phaw lak da ki crore. Tæ kani hi man ko kawa ym em man salensar. Naduh na ka thaw ka bhaw, haduh ha ka jinglut ka jingsep neibhah sat ka jinglut u paidbah wym ye u yaleh ya kam kini ki license. Hynrei ymtoh duh katæ ka jingsat, hynrei wat ya ka thaw leh ym em hi u yahap ko wa kani ka thaw ka yong i. Tæ lada pait i wat ya ka mariang leh kani ka open cast mining ktah bha ko ya ka mariang. Myntu chisien hi wa da dep u khlong lane u tih ya ka khyndaw, da lei lei wym ye de u pynemkam biang ya katu ka khyndaw. Hynrei lada lai da kani ka mining kawa jooh yakhih yakreh waroh chi kattu ki snem, da ki phaw phaw snem, da ki spah snem. Yoo iwa toh hadien wa da dep khih ya u mooyong, hadien wa da lut u mooyong ya kitu ki thaw, dang yoh biang i u pynemkam, dang yoh i u rep u riang ya ki, u thung deiñ u thung soh. Bun kam kini ki lada pait phi cha Elaka Sutnga lane cha kiwi tawan ki chnong ki thaw. Wa ya kini ki thaw mooyong kiwa da dep kreh da ki phaw phaw snem. Hadien wa da lut u mooyong da pynkylla ki kam cha ki thaw rep, cha ki farm wow thung soh lane da chna ki kam ki nan psan dakha. Hynrei myntu lada lai da kani ka open cast mining, man kani chisien hi wa da dep tih ya uni u mooyong ka khyndaw man ko, ji ong ka khyndaw kawa da yap. Tæ sñiawthooh iwa toh u yakhun iwa u yoh u khih kamwa nachwa ymtoh kawa suk. Na ka liang ka yong i ki Arseiñ da pyrchang i u pynsñiawthooh ya uni u khynroo rangbah u wa chah thngan neibhah hachwa u ye i u chna ya kita ki policy kiwa yahap wa kani ka jingman ka jinglong yong ka thaw ka bhaw ka yong i, emkam ya ka sorkar India wow exempt ko lane wow pyllait ko ya i da katæ ka MMDR Act. Lada ka sorkar hi em ko ya katæ ka political will, wym em jingeh ya ka wow exempt ko ya i na kani ka MMDR Act. La kynmoo phi ha ki snem kiwa da dep da em ka jingpyrchah kawa jor ya ka Citizenship Amendment Bill. Da em ka jingyakhih kawa jor hapoh Shillong wei ha bun ki bynta yong ka ri India. Hynrei sñiaw kmen i u pyntip wa toh lyngba ka jing-exempt yong ka sorkar Meghalaya ya ka state Meghalaya, ka sorkar India ya ka state Meghalaya, i da lait i na katæ ka jingkreh kam yong ka Citizenship Amendment Act. Ha kanu ka rukom wa ka sorkar India ye ko exempt iwa toh i em i ya ka Sixth Schedule. Katkam ka paragraph 12A, section B yong ka Sixth Schedule klam che ko wa toh lyngba ka notification yong u President yong ka ri India, ye u pyllait ya i na kinu kinu ki aiñ lane ki act yong kani ka parliament lane yong ka sorkar India. Tæ kani hi toh ka lad ka luti ya i. Tæ neitæ i daw i kwah i ya ka sorkar Meghalaya wym hoi de u ak ki kam wym yoo kam wym sñiaw. ya kani ka jingchah thngan yong uni u khynroo rangbah yong kani ka thaiñ ka yong i. Tæ i na ka liang ka JNC ka JSU leh, dang ha kini ki sngi kiwa da dep da yoh u chong ka meeting wa ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association, kawa man la kawi na ka seiñ kawa da yakhmat ya ka jingyakhih neibynta u wai mooyong. Dang ha kini ki sngi kiwa da dep, ki bnai kiwa da dep, da yoh u pynman ya kani kawi ka rally kawa heh bha hapoh kani ka district ka yong i. Tæ hadien ka jingkut yong katu ka jinge por yong i ya ka sorkar 3 bnai, i na ka liang yong ki ar seiñ chirup wa ka JCMDA leh u pynjur i ya ka jingyakhih ka yong i, lada ka sorkar wym sngap ko i. Tæ e wa kani ka jingchah thngan ka yong uni u khynroo rangbah u man ko kam katæ ka sur wow pynsawa cha ka sorkar yoh ki u sñiawthooh ya ka jingthngan ka jingsliang yong ki rit ki ria hapoh kani ka thaiñ ka yong i wei hapoh ka state hi waroh kawi.